Tamannap sulluani ajunaarnersuaqarneraniit sapaatiuppat ukioq ataasinngussaaq. Pisorlu qimagutitinneqarsimasunut suli sakkortuumik eqqarsaataanniippoq. Oqimaappoq taamani aallartaanikuulluni ukiup ataasinngornerani aamma taanna nalliussinissaa. Amerikap nunavittaani pissartanngorniunnissaq Pan Am aqagu aallartittussaq pillugu aamma nutaarsiassiissaagut. Tallimanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli aallarniuteqassaagut. Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsimi suleqatigiit Siumut Atassullu suleqatigiikkunnaarput. Borgmesterip tullersortaattut siullertut toqqaaneq isumaqatiginngissutigineqareernerata kingorna tamanna pivoq. Avannaata Kommuniani Siumut Atassullu suleqatigiikkunnaarput. Aqqalu Jeremiassen naalakkersuisunngormat borgmesterip tullersortissaa taarserneqartussanngorpoq, tamannalu aaqqiagiinngissutaavoq. Partiit marluk imminnut isumaqatiginngillutik tassani naapinniaraluarlutik naapissinnaannginnamik taamatut inissisimalersimapput. Atassutip borgmesterimut tullersortitut inissaq Atassummiiginnarnissaa kissaatigigaluarpaat. Tamannalu akisunaarpaat. Tallanngortitserusunnikuunngilagut uagut isumaqatiginninniarnermi tunniunneqarnikuusut, soorunami noqittatsinni aamma Aqqalu Jeremiassen qanoq ilisimi naalakkersuisuuinnarani ataatsimoorlugu tassani inimik peqqissutsiarneq eqqarsaatigalugu kisianni ataqqivarput soorunami Siumukkormiut maani pissarsiutigisaat uagut allanngortitsinnaagilarput amerlanerussuteqarami. Atassutip borgmesterimut tullersortitut inissaq pigiinnarnissaanut isumaqatigiissutaasumi immikkut allassimanngitsoq Siumumit oqaatigineqarpoq. Kommunalbestyrelsip sulinermini malutassaa malillugit una ingerlanneqarpoq. Tassani ilimanami viceborgmesterimut qinersisoqarnialermat ataasiinnaq sassartinneqarpoq, tassaanilu Ole Bagger. Allanik sassartoqanngilaq. Borgmesterillu tullersortaattut Aqqalu Jeremiassenip inissinneqarnikuunera qinigaalluarneranik pissuteqartoq Siumumit oqaaseqartartup oqaatigaa. Aamma suleqatigiinnissamik isumaqatiginninniarnermi taanna interviewneqarnissaa taanna siunnersuusimavoq uani immikkut Atassutip kingumissagaanit allassimanani. Siumukkut maanna Avannaata kommunalbestyrelsiani ataatsimik amerlanerussuteqarput. Siumup iluani isumaqatiginngittoqarpammi qanoq iliussappat? Taamatut massakkut pisoqarnissaanik ilimasunngilanga aamma politikkikkut partiit allat tamarmik suleqatigalugit tamakku anguniarnissaat naatsorsuutigilluinnarakku ingerlanissarput ernumaginngilluinnarpara. Karrat Kangerluani siorna qaqqap sisoorneraniit sapaatiuppat ukioq ataasinngussaq. Nuugaatsiami illorsuarni Niaqornanilu tassaarsuaqarneranik eqqugaasut tamatta eqqaamalluarunnaarsivagut. Tassaarsuaqarnerata kingorna qimagussorneqartut ullumikkut inuunerat tikitsinnagu taamani qanoq pisoqarnera uterfigeqqilaassavarput. Eqqaasitsissutigissavarput assit ilaatigut sakkortusinnaammata. Immikkut ittumik Radioavisi. Nuugaatsiami ulissaarsuaasinnaasumik tassaarsuaqartoq politiinit tusagassiuutinut nalunaarutigineqarpoq. Malissuaqarnera pillugu kalerrisaarisup, tassa Uummannarmiup Jens Ole Jensenip, juunip 17-ianni unnuk taanna Karrat Kujattaata tungaani nulianilu pinialullutik takusartik ima oqaluttuaraa. Takulerpara pujorujorujorujorujorujussuaq annertoorujorujorujorujussuaq. Taava aappaa oqarfigaara takuuk annarsua. Taava piaarnerpaamik assiligamiuk. Taava paasileraat qaqqarsuaq tassa nakkaartorsuaq. Tappuanngaanneerujorujuk. Qaqqaportorujorujussuugami taanna. Taava malugisinnaavara taama annertutigilersuarmik nakkaartoq nuna pinngitsoorani malitseqassasoq. Malitseqarporlumi. Nalunaaqutaq 21.40 Richterip uuttuutaa malillugu nuna 4,0-imik sajussimasoq GEUS ilisimatitsivoq. Minutsit arfineq-pingasut qaangiuttut malerujussuit Nuugaatsiamut apuupput, tassaarsuaqarneralu aallartippoq. Uummannap kangerluaniikkaani immamut ungasissumiinnissaq politiinit inassutigineqarpoq. I går aftes, lidt over klokken 22, så fik vi en anmeldelse om, Ippassaq unnukkut nalunaaqutaq 10 kingorna nunaqarfinni Nuugaatsiami Illorsuarnilu tassaarsuaqarsimasoq kalerrinneqarpugut. Tassaarsuaqarnerani peqqutit suli ilisimanngilagut. Kisianni GEUS-imiit paasitinneqarpugut nunap sajunneraniit malerujussuit pilersinneqartut taamaalillunilu nuugaatsiaanerusoq eqqugaalluni. Tassaarsuaqarnera peqqutigalugu aarlerinartullu allat peqqutaallutik Nuugaatsiarmiut, Illorsuarmiut Niaqornarmiullu katillugit 174 qimagussuunneqarput. Tassaarsuup Nuugaatsiarmut apuunerani malerujussuit illut arlallit amugai uani takusinnaavarput. Illummi aqqanillit amuneqarput. Illuinnaalli nunaqarfillu kisimik pioneerutsinneqanngillat. Nuugaatsiarmiut sisamat tassaarsuup kinguneranik ajunaarput. Uummannap sulluani siorna juunip 17-ianni tassaarsuaqarmat inuit sisamat ajunaarnerannik kinguneqarpoq. Nunaqarfinnilu innuttaasut katillugit 174 qimagussorneqartut inuunerannik allanngortitsilluinnarluni. Ajunaarnersuaqarneraniit sapaatiuppat ukioq ataasinngussaq pisorlu qimagutitinneqarsimasunut suli sakkortuumik eqqarsaataaniippoq. Maani Uummannami kiisami aasarluinnalernera malunnarsilerpoq. Illoqarfimmi qaqqamik ilisarnarluinnartumik tunuliaqutaqartumi ukioq issilu taarserlugit ullut aasarpalaartut akulikinneriartorput. Uummannaq aamma tassaavoq Illorsuarmiut Nuugaatsiarmiullu ilaasa ajunaarnersuup kingorna nuutsitaanerminni maanna ukioq ataasinngulersup matuma siorna illoqarfigiligaat. Carl Peter Møller Nuugaatsiameersoq aamma Uummannamut nunassittunut ilaavoq. Ullormiillu ullormut tassanngaannarsuaq nuutsitaanerup ukioq ataasinngulernerani eqqarsaatit itisarput. Oqimaappoq taamani aallartaanikuulluni ukiup ataasinngulernerani aamma taanna nalliussinissaa aamma assut eqqarsaatitsigut sualummik qalliartornerani ulluni makkunani assut eqqarsarnarpoq taamani atugaqalersimanerput. Tupinnaqaarluta inuunerup allanngoriataarsinnaassarsua. Erik Møllerip Illorsuarneersup ukioq ataasinngulersumi Uummannamiilernini sungiukkiartorpaa. Illorsuarnili nunaqqatigiillutik ileqqorisartakkatik eqqarsaatigisarpai. Soorlu Illorsuarmiut nuungutammik pisartagaanniit seqineq maajip 11-iit nuisaleraangat sammisassaqartitsisarnerit. Illorsuarmiullu ileqqorisartagaannik Uummannarmiut aaqqissueqataaniartarnerat Illorsuarmiup nuannaarutigaa. Illorsuarni ullorsiorfigisartakkagut ataatsimoorfiit maani malunnartinniarneqarsaarigamik. Illorsuarni aalajangersimasumik pisakkagut ullut. Taava upernarnerani. Taava Uummannarmiut ataatsimoorlutik aaqqissueqataaffigisaaramik qujanartumik. Peter nuliilu Johanne Zeeb Nuugaatsiamiit tassaarsuarmit sakkortuumik eqqorneqartumiit Uummannamut nuupput. Ajunaarnersuarmilu pisoq sakkortoqimmat imaaliallaannaq puiguinnagassaanngilaq. Ullut ilaanneqartarpunga ulloq taanna ila eqqaamasorujuullugu. Sualummik ima maaniileqqaaratta qaammatit 17-iit tamapajugisa sininnaveertarlunga. Ulloqaleraluarpunga taama. Ima kisianni qaangeriartuaarusaarpara. Aajuna oqaluffik uagut illerpugut. Nunaqarfitsilli maanna najorneqarsinnaanngitsoq siunissami nappaqqissagaluarpat. Utoqqakkut angumerissagutsigu taava naqqissuupput. Naggataamik aqqusaarnitsinni assilisat. Nunaqarfik Illorsuit Erik Møllerip najugarisimasaa tassaarsuaqarnerani malissuarnit anguneqanngilaq, taamaammallu nunaqarfik allanngorsimanani. Nunaqarfimmullu angerlarsinnaatitaalerunik Erik Møllerip sussanerluni qularutiginngilaa. Utissagaluarpunga inngerlunga taava. Siorna ajunaarnersuaqarneraniit ukioq ataatsip qaangiunneranut atatillugu KNR-ip nutaarsiassaqartitsivianit Uummannamiippugut. Ilanngutassiallu sapaatip akunnerata tulliani malinnaavigisinnaavasi. Suliffissarsiortut ikileriaqqipput. Ukioq mannami maajimi ukiumut kingullermut maajip qaammataanut naleqqiullugu suliffissarsiortut 548-nik ikinnerusut Naatsorsueqqissaartarfimmi kisitsisit takutippaat. Maajimi nunatsinni suliffissarsiortut 2508-aapput, siorna suliffeqanngitsut 3056-iullutik. Illoqarfinni amerlanerni suliffissaaleqisut ikiliartorput. Nanortalimmili Ittoqqortoormiini, Qaanaami, Sisimiuni, Kangaatsiami Aasiannilu suliffissaaleqisut amerleriarsimapput. Killormulli Qeqertarsuarmi Uummannami Qasigiannguanilu nuannersumik nutaarsiassaqarpoq. Taakkunanimi suliffissaaleqisut siorna maajimut sanilliullugu affaat sinnerlugit ikileriarsimapput. Qalipakkat ukua danskit politikerii inuttaliullugit 1700-p nalaaneersunik, tassa barokkip nalaaneersunik, atukkersorsimasut atisassanik ilusiliortup danskip Jim Lyngvildip suliai nunatta meerartaanut iluaqutaasussanngorlugit akitsorterunneqarput. Lyngvildimmi tuniniaanermigut isertitani suliniaqatigiiffimmut Nanu Børnimut tunissutiginiarpai. Laurits naggat Kommikkut akitsorterussineq ulluni tulliuttuni 11-inni ingerlassaaq. Simon Emil Ammitzbøll Billip assinga akitsorterussinermi maannamut akisunersaavoq, taannami 2400 koruuninik maannamut akeqalersimagami. Tassa aqaguinnanngorpoq Amerikap nunavittaani pissartanngorniunnissaq Pan Am aqagu aallartissaaq. Unammiarpassuillu nunatsinni takornakulanngissagut tikerarput. Guatemalamiut, Perurmiut, Argentinamiut, Paraguaymiut allarpassuillu Nuummut ullaatungaani tikinneranni assilisat ukua takusinnaavagut. Nunarpummi ilanngullugu nunat katillugit 12 Pan Amimi aqagu aallartittussami aamma assammik arsarluni VM-imut anguniunnerusussaasumi peqataassapput. Unammiallu ilaat Argentinameersut nunaminiit angalangaatsiareerlutik tikikkamik takusatik nuannaarutigeqaat. It's so amazing to be here. When we arrived from the plane, we saw the ice, and it was the first impression we had. It was so nice. Tikitaq nuanneqaaq, tikikkatta takoqqaakkatta ilagaat iluliaaqqat, assut alutornarpoq. Pan Amertoqarnissaanummi qanoq naatsorsuuteqarpisi? Nuannaaqaagut, Amerikap nunavittaani unammiuaarnerit una pingaarnersaraat. Pissangaqaagullu maanimi aatsaavissuaq unammilerpugut, tamattalu pitsaanerpaanissarput anguniarparput. Pan Am aqagumiit juunip 24-ata tungaanut unammiuaarfiussaaq, aaqqissuussarlu annertuup aallartinnginnerani piareersagassat kingulliit aaqqissuisunik ulappitigineqarput. Piareersarluarnikuuvugut, piareersimallutalu misigivugut, aaqqitassat annikitsunnguit kisinngoruppagut, pikani Inussivimmi unamminissaat pinerullugu, aaqqitassat taakku maattorpata, ja, piareersimalluarpugut. Ikiuuttussat tamaasa isernissat, billetsimik tuniniaanerit, angalanerit, nerisaqarnerit, sumut pappassuit taakku piareersarluarlutik pivugut naammassillutalu. Tassa aqaguinnanngorpoq aaqqissuussat annertuut aallartinnissaat. Qanoq ippisi? Qasuvunga, qasuvugut, piareersarnikuuvugut, ullut kingulliit aamma pikkunarnikooqaat. Soorlumi angalaniarnermut, qanormaa, ernumanartut annertoorsuarmik suliarisimavugut kisianni iluatsippugut. Copamiut immikkuullaralaarlutik angalasussaapput, tassa Europakkoorlutik taakku tikissapput. Neriuppunga aamma piffissaq eqqorlugu tikikkumaartut. Kisianni massakkut qasulaarpugut. Kujataani meeqqat isikkamik arsaannermik nuannarisallit qilanaarisimasaat tassalu isikkamik arsaallutik pissartanngorniunnerat ullumi aallartippoq. Nanortalimmiuaqqat aamma ukiumut ataasiaannarlutik illoqarfimmut allamut unammiartortaramik qilanaaqisut naapitatta ilagaat. Isikkamik arsaatartut Kujataamiuaqqat pisarnertut illoqarfiup qeqqani katersuuteriarlutik. Erinarsuataaqalutik arsaaffissap tungaanut ingerlaaqatigiipput. Nanortalimmiuaqqat siuteroq 43-meersut ukiut tamaasa peqataasarput. Nuannertaqaaq. Nanortalimmimi aamma isikkamik arsaaneq meeqqat akornanni soqutigineqarluarpoq. Tassa soqutigineqartikkasiuvoq. Ullut tamaasa arsaatarfineqartarpoq. Illoqarfimmullu allamut unammiartortarpallaarsimanngillat. Ukiumut ataasiaannarluta unammiartortarpugut maani Qaqortumi. Tamannalumi ukiumut ataasiaannarluni pisarmat qilanaarineqartaqaaq. Ja, ukiut tamaasa peqataasarpugut. Qanoq qilanaarineqartartigiva? Tassa qilanaarineqartaqaaq nallilivinnerani aamma amerlatseriataartarami meerarpissuusi. Meeqqanilu angajullerni arsaqataasoq siusinnerusukkut aamma angusarissaartarpoq. Toonngornikuuvoq, firenngornikuulli. Massakkulli pissangavallaartarunnaarsimavoq. Sungiusaannarnertut isigisarakuan. Sungiusaannarnertut soorlu. Imatut pissangakkulaarnanga. Haja. Ilaa qiasarput pissangallutik. Meeqqat isikkamik arsaanerat ullumi aatsaat aallartimmat qanoq angusaqassanerlutik akiuminaatsippaat. Ajornavianngilara aasiit. Pisarnermi ingerlajumaarpoq. Siuteroq 43-milu arsaqataasartoq sukataasamaarpoq. Sukataartaqaanga. Midtbane. Nanortalimmiut, Qaqortormiut Narsarmiullu meeqqat 120 sinneqartut nukarliit angajulliillu sapaat ilanngullugu Qaqortumi unammiuaassapput. Naggat siutissatsinnullu saariarta una arnaq Aasianni Kammeqarfimmi ukiuni 42-ngulersuni sulisimasoq ullumi naggataarpoq. Ukiorpassuarni atuarfimmi pisortaq naggataarnerani naapipparput. Sara J. Brandt ukiuni 42-nngoriartulersuni ullaat tamaasa suliartortareerluni ullaaq naggammik suliartorpoq. Tassa ullaaq manna suliffinnut nalunagu naggataamik suliartorlunga. Ullaaq iterama eqqarsaallappunga. Usimi ullumikkut naggataaq. Sara J. Brandt tjenestemaanniugami maanna soraarninngortussaavoq tamannalu oqitsuinnaanngilaq. Sulisunut oqaatigeqqaarakku pikkunarnikuuvoq. Kisianni taava periarfissaqartillunga aamma eqqaallattaarnerani oqiliartorpoq. Akueriartorpara nammineq aamma tassunga inissinnera. Ukiulli 42 matuma siorna suliartoqqaarfigisimasaq allaasimaqaaq. Atuarfik iseqqaarfigisaq ukiut 42 matuma siorna. Tassaavoq arfininngornikkut atuartarnerat. Taavalu aamma qarasaasiaqanngitsoq, skrivemaskiinamik, kopimaskiinaqanngitsoq, spritduplikatormik. Maanna skrivemaskiina allallu atorunnaarsimapput. Sunami tamarmi ineriartorsimavoq, aamma nunatsinni meeqqanik ilinniartitseriaatsit pitsanngorsimaqaat. Meeqqerivinni sammineqarsinnaanngornikuugami soorlu nipisiuinerit, naqinnerit ilusaanni samminnissinnaanerit taamanikkut inerteqqutaasut, taava massakkut meeqqat ineriartorneri ikorfartorneq imaattoq alapernaanneri, aallaavigalugit meeqqanik inerisaasinnaaneq taanna pitsaasumik kinguneqariartorpoq. Saaralu maqaasineqassaqaaq. Ningiuttut ilikkagaqarpassuaqarami taava pikkoriffiit arlaqalernikuullutik, suna tamarmi Eqaattumik ingerlasarnera kammeqarfimmi tassuuna soorunami maqaasissuarput. Saara maanna soraarninngortussanngorpoq sulerissavali. Tassa siullermik pensionistinngornissara ilinniassavara. Taavalu kisianni saniatigut aallullugit suliarinikuusakka ingerlatiinnarnissaannut massakkut piffissaqarnerulaalissuugut. Tassa makku soorlu soorlu Neriuffiit Kattuffianni siulittaasuunera, maani lokalimi aamma siulittaasuunera. Taavalu assassornikkut soqutigisakka angalaarnikkut assigiinngitsut piffissaqarfigilissavakka. Tamakkuupput ullumikkut takutissinnaasut. Eqqaasitsissutigissavarput Pan Amertoqarnera pissutigalugu Qanorooq ataasinngorpat nalunaaqutaq arfineq-marluk qeqqanut aallakaatinneqassammat pisarnermiillu sivikinerussalluni. Sapaatip akunera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.